My god, if I make this is going to be so close. Nope. Díos mór íomh cart builegs for géad fáilte staachtaí an fís ansás me sé imór hain agus inniu ham harnas ag imirt in Fortnite Battle Royale ag an tús imirt sa foscríobh leis an gcainéil agus ordóg a hart an físeán mar bhfuil sé déanta go hena hain agus bhaigh díos go deo. Is gadam sa moleiscéile gháil libse ag an tús comá mar ham sé imirt in Cluiche scuad agus há duine ansa a bhíonna caint i bhrancais ceapam gan stad a rinn sin níos feartaréis tamlíonach be garbh si carsús leis ag an tús. Non, mais pas celle-là, il y en a une en bas. Ok, is gadam sa conning níos fearráil ansa. Passe là, l'arme, passe l'arme là. Oh putain. Mar níl gamsach an SNG agus níl sé róúntaach. Scuad, come on. Merci. Ok, agus a heile scuad. Ar leid há AR gom inis. Ok, reglan. Oh putain, il y a une coffre. Attends, je te l'attrape parce que... Comment on fait pour moi? Jesus, an glad sin a caint gan stad. Tagam sin sa sach minic seo an monarchan nua in san gluthe. Tháinig sé leis an nua hanú nua a rinne siad cúpla seachtain ó hin agus bhíon anna cuid cistí agus anna cuid stuff a fáil timp an háit in sa so anna cuid imirt comá so se anna cabhraach ag tú san gluthe agus Warrant to be in Rantínian sub, but Gomininic ní bhíon tú fástinian so is féidir rointhá ábhar agus sconí agus mar sin áil ag an tús agus gan an amach go bhfuil an go méid tú marthe tíir tú san gluthe a ciste eile dír isteach an so. Oh, j'ai du pot. Vas-y, va le prendre avec les cartouches. Hey, yo man, viens ici. Oh, ok. Yeah, so nniu ham sé ag imirt in Cluiche scuad an an níor a libh sé ar cúiséigen ham se go hanis in ag imirt mar scuad ar cúiséigen má bhíonn si go fécht ar na stat a hagam an Cluiche ham se bhd éar níos fearr ar iméon ar ná ag imirt le daoine eile. Is gadam sé chhlaachta sin a fághfuilm sean sa agus fan go bheith le fidlinn fios a chur in san Cluiche. Ouais, ça c'est mieux. Les dégâts sont le bois et après tu peux reprendre. Ok, bhfuil éonirt húsdair. Ah oui. Ok, há ciste os na ceann sa ham se go sin áil rih an fórgam seo go. En plus, il y en avait 3 autres. Vas-y, je prends le petit diapo. Now sin an crossbow tá gom gúil sin nua in san gluthe ach nílim se rótóca leis so hamste just go agam sa. Scosm nar hána gain eile go dtí an monarchan seo seachas na fuin. Ok, bhá cá tú do thar fór leis an fuim sin is gadam tú a bhuachan is. Sin a bhád níos fearr. Bhuaigh sin níos fearr. Agus til ábhar tógála agus ceapan gúil ciste húsdaire. Agus scí eile chomá. As ceirlóir, níl sé ag tasta lún fill áir. Ok, há sé mar a bhanis. Gach seans go mbeidh sé críochnathe ag an duine le chomá. Ham se chuníocht déanamh dul an ard ar an díon sa. Howland duine sin. Be Howland sa. Ní bhíon grán gan agam sin an aib. Ham se chuníocht déanamh dul sús ar an díon. Where the fuck are you? Dír can sa wach. Bhfuil ein eile.
As cosú go raibh mo gcuine leis héin. Ok, is film an barta hábháil is. Post me lane ground gonna go. Ooh, bevalum san RPG sin all. Níor se chuné go ar. Ok, ham se chun dal rush gus an scí sin istegann san bhorgan bháil rush. Ham se tastalún. Well, ar leid sin is film sa dal rush go dtí gcéad sláinte, so níl se ród anna. Is mis an tin ar an bhuair na hatrééis na warú chomá, so beidir leis fenníos massa. Thug sé an RPG. Oh. Nope, Níor a gur sin inniu lumsa. Shit, Níor Súil an stir an cabhail an zone. Lumsa bogan is. Níor Súil an zone an sturm an Cluiche. Ok, I should fly to go how much size frigalta and so. Ar leid há an slurp juice agam so is féidir an seans go méid me ceart galore. Há mo gúna liom an beag nach fásach, so beag nach marmh. Yep, agus há sé marmh. Ok. Is dócha gúla go an sláinte gom so ham se gona bheith ball fór na ma agus é a hábháil inis ach fós gach seansteach meid sin an éiliú amachchas an zónach. Capan gúil an gúil medkit nuair daigen tuige, so ans meid sin an é úsáid. Ach, ní féidir am stoppa ríis chun é a hábháil. Right, agus sin an céad ceart leile níos fuidir ríis. Ok, ar leid leis an slurp. Is féidir sa gan sláinte caiilúntar fa tamlín. She just died in. Yeah, ní féidir mé hábháil. Right, so sin báil amháin an fuair an imithe. A log. Are they lol brig? Garglord an immel. Ach, I'm a good slant and ní féidir mé álach nerd. Seans go meid sin an éiliú é héin ar glúna. Ní féidir am stoppa is ham sláinte imithe ar fadar fad. Ní féidir am stoppa wach gab na leisceil ní féidir am stoppa in éon chur. Oh, tá sé cógáir sin. Okay. Ok, ham se fós bio agus cúig sláinte fáca go maithe ainion so ham se frigáilt, ham se fád frigáilte. Ok, sin an céad duine marmh i gceartanis. Ach, seans go méid mo gcuine an teacht amachchas an zone. My god, if I make this is going to be so close. Nope. Oh, bhí sé cógáir sin an fear bhacht. Ok, há an rud sin tastalún. Ok, am sé fós bio. GG. Fós bio. Má éiríonn lam an rud seo chur bhríoch be gcéad sláinte agam. Agus beag mé an RPG sin aáil faoi ar. Ok, agus an grán gan a bhí bhún. Ok. Níl sé ród anna. Féidir leis a bheith níos measa. Ham sé iméonar inis. Ham sé imirt Cluiche scuad iméonar, so ham sé faoi bhíbhantáiste an bhór. Ach, ar an taobh eile há an RPG agam, so há seans agam. Fan go bheith muid chunas mar éiríonn lam.
A cham sé fós ní léon bainteán nó inard mar sinna gamsa so. Hapan ghfuil an sturm ag boga meall agóchan? Dúla gam. Ja, sé boga meall agóchan nílim sé mhail bheith cail sin san sturm mór seoirína. Ok. Agus gádam sa dul dír go dtí an ceartla nua mar nílim sé ggéireadh a gafan san zón a ríis. An fear bocht sin bhí sé méidir ón imime an sturm agus fuair sé bás. Bhín just lofa. Agus há sé tarlathe damsa chumá ó am go chéile so is fuail a mé. Mé mé gaiine teachtamach ó tilted. Be gannach bíon anna cuid action díorcins náid sa na léhananta sa mar níor bhíon ar daoine tilted towers a ágáil tagann si traslan sa de gannach so. Ok, bhí daoine hallan san. Baine an san frognamh seo. No liom. Ok, há daoine tridiúr ag nachlan. Á bhfuil siad. No, há sin san. Tá sé teacht an sach. Ok, tóg. Shit. Ok, han bort dorm. Bé sin duine go. Ó bhuaigh sa dí a bhíon. Bhíon pillar sin tharbh cabhradach. Ok, há an scíar fad imethe ach rinne sé an job. Shit, duine an fan. Cool, I'm a grenade launcher. I should roll cool. Bhuaigh sa dí she can for Poland den eile. Arouse. Okay. Chuí éigen ham sé fós beo. Níl éon rockhead fáca gamach ham sé fós beo so agus há mór chuid arm lón agus ábhar agus hacuid mór haimplam so. Agus an scaran san sin fucking swear. Ok, dit is ben níos más an scadam sa bainteán nó medkit nó ag an daimsú más féidir long. An sniper. An grenade launcher ágal an san mar há an RPG níos fearr. An medkit. Sniper orga. Ok. Ní lech cúpla second fach agus gádam sa bag go id tro an ceartla nua inis. Ach, no. Níor an trid sin rodonna, like mis sé gcuine cúigar, you know. Ní sé sin rodonna. Am sé gairí níos fearr capan. Ok, am sé chun tilas láinte chur am inis mar asúla gom nach go leine taimplan san le sniper. Bain frigáilte amach samach. Agus fiú gur an pointe sláinte sin amháin is gádam sé dhéanamh mar tarlíonn sé rómhinnic mí tú fáca ar aon pointe sláinte amháin ag deire trod so mar bhfuil an pointe sláinte sin a go sa hatú marmh so is fiú é a gcónaí fiú ar bhaile aon pointe sláinte amháin. Ach mar derm like mis sé gcuine cúigar duine agus dair lem idir fad a warú so níl sé sin ródonna i mo thuirmse. Cosú gom sé gairí níos fearr. Ok, ham siad chun dul an ard an samar. The gcónaíonn san gluiche sin an tíomh an bhfuiltún ar hatú tosnú amach ar trid an is nuirí a hábhachtaí a hatú níos iardan a den éigen deile á bantáiste mór agat. Ok, ham sin san cearcail nua inis so ham sin just ar dúnfort beag go thógáil don féin. Díorchan sa mar is féidim sa bheith fechann síos ar an abhainn má bhíon aine hísan san. Ní le cúigar fáca déite leis gur mise agus fuair an omláin eile a há ann. Asúla gom nach ab déite leis gur ba. Ok, cáil na daoine eile, bhain hísan san.
Bhfuil sibh. Ar amach. Ó, hat in an san. I cím duna bhánach ar mé bhfuil aine eile leis. Sin an áis na méid an céad ceart le hána fantáistige sa áis jazz le bheith roíisiil ham sin. Nílim se go mála sin sniper. Ach fós déad leis an éis is ríis bíon an táim so is fiú tríle bhaint as péisce le. Nope. Ach fós just gan brúchar hús fiú é. Ha sniper ge chuma. Shit. Agus cosúil gúil se leis éon níach mé aine eile in aice leis. Bhfuil an trúr eile mar sin. Ná sin duine. Okay, oh Christ, RPG again. Níl tú chun RPG bhirsteach an sáin. Ó sin. Ó sin san. Shit, dé cúis go míam sé gléint amach. Okay, darglam. Darglam an trúr go bhar. Ní fácach mis agus mo gine heller an knach eile. Sin rás. Bhís chun bheith gur an tuscar léim mé machas mo fecin dúnfort. Droch nó sa max mac óhas an RPG orga. A droch nó sa max mac agam sa. An bontáiste bheith agam den éigen del in your hamse in ard in dúnfort mar sin. Agus an san léim tamachas gan cúis. Ní hiigem den cúis crunianm sé sin. Ach, bhí an talam san or sin. Okay, is garm sa tulisteach sin ceartlan or níl fach ach mo gwine agus mé héin. But, hamse, leis an rach áis an sam mar déad leis mé war go héis leis an sniper sin. Garm sa tulisteach sa ceartlan nua agus dúnfort a hógáil an ish. Just tógáil, shit. Shit. Stop. Okay, I'll send the auto again with the sulka. Stop. Okay, agus sús. Yeah, ham sé gír an launchpad úsáid más féidlam. Ham sé chun dal amachchan sa agus pása hart an féinna chur síos. Na riamh? Cad é an plánach? Cad a tharbhana bit? Yep, agus sin é. Cad a bhí ar buna gotsa? Cad é an plán a bhí got? Okay, card gweil sin é an céad BUA agam san in san gcluiche seo le mar cluiche scuad. Gur míl má gwibh se sa bheith féchan dormsa agus chunamh dé beag mé ras go luail le físeán a díobh amachchan sa. So, idir seo agus sin, slán.